Nɔvi toɖola kple nukpɔla, le gaƒoƒoea me gbe ŋkekea dzia, medo gbe na wò, bia Mawu ƒe nyonyo na wò. Mebia Mawu ƒe nyonyo na wò dɔmevi. Mebia Mawu ƒe nyonyo na wò dɔwɔnawo. Mebia dziyiyi na wò agblemenuwo, wò lãwo kple wò aƒemenu ɖe sia ɖe. Viwòwo nakpɔ dzɔdzɔenyenye kple ŋgɔgbedede. Mawu nayra ɖe wò amɔwɔzi kusiwo dzi. Yehowa Mawu nasi wò futɔwo le wò agbe me. Eye aʋa ɖe sia ɖe si ke neho ɖe nuwò, Yehowa naɖi gbɔ̃ ame siwo katã tsɔ nya ɖe ŋuwò kple ame vɔ̃ɖiwo la ŋu. Mawu ƒe amenuveve si ƒo gɔmesesewo katã ta nali ke wò. Egbe mawunya yi ke nàse la ƒe tanyae nye Yesu ye nye xexeame katã Ɖela, Jesus, the Saviour of the world. Na míado gbe ɖa. Aƒetɔ Mawu, yra viwò toɖola ɖe sia ɖe bena amenuveve ƒe nya la nagbɔ agbee to Yesu Kristo mía Ɖela ƒe ŋkɔ dzi. Amen. Yesue nye xexeame katã ƒe xɔla alo ɖela. Nɔvi toɖola, esime ke Israel-viwo wozɔ mɔ tso Egipte ye wova ɖo Kanaan-nyigba dzia, Mawu tso dɔ na Joshua be wòawɔ ɖe Mose teƒe. Ke esime ke wotso tɔ tso Jordan ye woge ɖe Kanaan dukɔ me, woɖu Jericho du kple Ai dua dzia, Joshua tso nya aɖe kɔ ɖo Israel-viwo katã ŋkume esime ke wokpɔ be fifia ablɔɖe le yewo si eye woma anyigba hã na yewo ale be nu sia nu le nyonyom na yewoa, wode asi gbegblẽ gbenɔnɔ aɖewo me. Eye Joshua te ɖe wo ŋu gblɔ na wo be, Eya ta mivɔ̃ Yehowa, eye misubɔe blibo le nyateƒe me. Miɖe mawu siwo mia fofowo subɔ le tɔsisi la godo kple Egipte la ɖa, eye misubɔ Yehowa. Ke ne Yehowa subɔsubɔ medze mia nu o la, ekema mitia ame si subɔ ge miala egbea. Eɖe la nye mawu siwo mia fofowo subɔ le tɔsisi la godo, alo Amoritɔ siwo le siwo ƒe anyigba dzi miele la ƒe mawuwo o, ke mía kple nye aƒe ya míasubɔ Yehowa. Joshua kɔe ɖo ŋkume na Israel-viwo eye wògblɔe na wo be, Misubɔ Yehowa, mivɔ̃ Yehowa, mide ta agu na eya ko, eye miɖe mawu bubuwo siwo ke mia fofowo subɔa le tɔsisia godoa, miɖe wo ne miatsɔ ƒu gbe. Mito dzo wo, eye migasubɔ wo azɔ o. Nyateƒee, ame ɖeka ko miasubɔ, eya koe nye Yehowa, si nye Yesu Kristo. Eʋeawo gblɔna bena ɖe ame aɖeke meda asi ɖe kodzidzi vɔa ganɔ megbe kpɔm o. Egɔme be Yesu gblɔe be ame ɖeka mate ŋu asubɔ aƒetɔ ame eve o. Nyɔnu ɖeka le mía ʋeawo ƒe anyigba dzia mate ŋu aɖe ŋutsu ame eve o. Enye gbegblẽgbenɔnɔ. Ta afi ɖeka ɖe ye woɖɔ ɖuɖɔ ɖo wòtsɔ fu. Nyateƒe ma, eya ta tia ame ɖeka, eye ame yi ke Joshua ɖo aɖaŋu na wo bena woatia ye nye Yehowa. Tia Yehowa. Ɖe mawu bubuwo ne nàkɔ aƒu gbe, eye nàɖe asi le wo ŋuti, elabena wo ŋuti dɔwɔwɔ ƒe viɖe aɖeke makplɔ wò ayi ɖe teƒe aɖeke o. Mate ŋu axɔ na wò Mawu bubuwo womewɔ anyigba o, eya ta xɔxɔ. Mele wo me na mí amegbetɔwo o. Ta enyo na mí be míasubɔ Yehowa. Esime ke Jacob wòtrɔ tso enyra Laban gbɔ le Mesopotamia ye wògbɔna va aƒea, edi be yeasubɔ Yehowa. Eya ta eyɔ ame yiwo katã kplɔe ɖoa, ye wògblɔ nya ya na wo. Eye Mawu gblɔ na Yakob bena, Tso, nàʋu ayi Betel, eye nànɔ afi ma, eye nàɖi vɔsamlekpui ɖe afi ma na Mawu, si ɖe eɖokui fia wò esime nèsi le nɔviwò Esau nu. Tete Yakob gblɔ na eƒemetɔwo kple ame siwo katã le egbɔ la bena, Miɖe dzromawu siwo le mia dome la ɖa, miklɔ mia ɖokui ŋuti, eye miɖɔli miaƒe awuwo, eye míaʋu ayi Betel, bena maɖi vɔsamlekpui ɖe afi ma na Mawu, si ɖo tom, esime mele xaxa me, eye wònɔ anyi kplim le nye mɔzɔzɔ me la. Tete wotsɔ dzromawuwo, siwo katã le wo si, kple woƒe togɛwo na Yakob, eye Yakob ɖi wo ɖe ati gã si le Sixem la te. Trɔ dzi me, eye nàxɔ Yesu ɖeka ko, abe ale Yakob ƒemetɔwo hã wowɔ ene. Woɖe asi le dzromawuwo ŋu, eye woɖi wo ɖe dome, eye womegasubɔ wo o. Eye Yakob va yi, Yakob va yi ɖi vɔsamlekpui na Mawu. Ta Mawu subɔsubɔ ɖeka koe li, eyae nye Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Eye ame yi ke ne wɔ dziƒo kple anyigba, eyae nye Mawu Enya la. Eya ko wòle be nye kple wò míasubɔ. Hafi míasubɔ Mawu le aŋkuaɖeɖiɖi ma, evana le xaxawo me. Evana le tetekpɔ ƒe ɣeyiɣiwo me. Eye xɔsetakula geɖewo woto xaxa mawo me. Eye wokpe enu geɖewo kpe ke wo le woƒe azɔlizɔzɔwo me. Na míayi ɖe Eliya hã gbɔ le fiawo ƒe agbalẽ gbãtɔ eta wuienyi kpukpui blaeve-vɔ-ɖekɛlia. Tete Eliya te ɖe dukɔ la ŋu, du, dukɔ la ŋkume gblɔ bena, Va se ɖe ɣekaɣi miaɖu adzɔ evi ase ɖo? Eʋewo do elo bena ɖe adzɔ ve do la egbi ɖo gblɔ na ni. Ta Eliya bia wo, ɣekaɣi miaɖu adzɔ vi ase ɖo? Nenye Yehowa ye nye Mawu la, midze eyome. Eye nenye Baal ye la, midze eyome. Ke dukɔ la meɖo nya aɖeke ŋu nɛ o. Nyɔnu aɖe ŋkɔe nye Ellen G. White. Egblɔ be ɖe dukɔ meɖo nya aɖeke ŋuti nɛ o, elabe wonyrɔ ɖe woƒe gbegblẽ me eye wowɔ tiatia be yewomadze Mawu yome o ta, Baal yome ko yewoadze ta, Baal ko yewoasubɔ ta, Baal ko yewoade ta agu na ta. Womeɖo nya aɖeke ŋuti nɛ o. Nenema Ellen G. White gblɔ ema. Wonyrɔ ɖe nuvɔ̃ me, wose tame, wose dzime. Eye wogbem le Dziƒoʋĩtɔ la gbɔ. Eliya te ɖe wo ŋu, Nenye Mawue, misubɔe! Nenye Balie, misubɔe! Ɣekaɣie miaɖu adzɔavi ase ɖo? Mawu gbɔ nɔnɔ ye nye Mawu subɔsubɔ, Mawu vɔvɔ̃, eye Mawu ma ye wɔ dziƒo kple anyigba. Mawu yi ke mewɔ dziƒo kple anyigba o, mègasubɔe o, da asi le eŋu. Mègaɖu adzɔ vie o. Mègano Mawu gbɔ vɔ nu bubuwo nanɔ abatsi te na wò o. Mègano Mawu gbɔ vɔa aƒeli nanɔ asiwò o. Mègano Mawu gbɔ vɔa aziza nanɔ asiwò o. Mègano Mawu gbɔ vɔa akpase nanɔ asiwò o. Ao! Ɣekaɣie nàɖu adzɔvi ase ɖo? Subɔ ame ɖeka ko ye nye ame yi ke newɔ dziƒo kple anyigba. Le Yohanes ƒe agbalẽ eta gbãtɔ, kpukpui gbãtɔ kple etɔ̃lia gblɔ be, Le gɔmedzedzea me, Nya la li, eye Nya la li kple Mawu, eya kple Nya lae nye Mawu. Eya kple Mawue li le gɔmedzedzea me. Wowɔ nuwo katã to eyama dzi, eye eya manɔmee la, womewɔa naneke si wowɔna la o. Amen. Le gɔmedzedzea me nya la li. Nya lae nye Mawu. Wo kple Mawue le le gɔmedzedzea me. Wowɔ nuwo katã to nya la dzi, eye womewɔ naneke si wowɔna la o, negbe to nya la dzi ko. Mekee nye nya la? Nya lae nye Yesu. Le kpukpui wuienelia, Biblia gblɔ be, Eye nya la trɔ zu ŋutilã, eye wònɔ anyi le mía dome, eye míekpɔ eƒe ŋutikɔkɔe, abe tenuvi si wodzi tso fofoa gbɔ ƒe ŋutikɔkɔe ene, eye amenuveve kple nyateƒe yɔe fũu. Enya la yi ke nye Mawu. Enya la yi ke kple Mawue li le gɔmedzedzea mea, enya la va trɔ zu ŋutilã, wodzii ɖe mía dome. Enya la ye nye ame ka? Yohanes Eta gbãtɔ kpikpi blaeve-vɔ-asiekelia, esi ŋu ke la, ekpɔ Yesu gbɔna ɖe egbɔ, eye wògblɔ bena, Kpɔ ɖa, Mawu ƒe Alẽvi, si le xexeame ƒe nuvɔ̃ la tsɔm yina la, enye esi. Ame aɖeke medze si Yesu o. Yohanes ye dze si Yesu. Yohanes a eyometɔe, etsi wu Yesu dziŋɔmade. Ta Yohanes ya ɖe, ye nye gbeƒãɖela na Yesu. Ta Yohanes gbɔgblɔ na eƒe dumetɔ be, Fifia mikpɔe, enya la yi ke nye Mawu, enya la yi ke wɔ xexeame, enya la yi ke li kple Mawu, enya la yi ke le gɔmedzedzea me, wo kple Mawue li le gɔmedzedzea mea, enya lae matrɔ zu ŋutilã ye wòva dzɔ ɖe mía dome. Eyi nya la xo ƒe blaetɔ̃, eva yi ɖe Yohanes gbɔ, ye Yohanes ɖee fia ameha gãwo katã bena, Mikpɔ Mawu ƒe Alẽvi la ɖa, ame si le xexea me tsɔm le yiyimee, Jesus, Yesue nye xexea me katã Ɖela, Alẽvi la, ame si va ku ɖe nye kpakple wò ta. Ta tia ne nàsubɔ Yesu. Nàɖe asi le xɔse viɖe, bo viɖea, nàɖe asi le eŋu ne nàsubɔ Yesu ɖeka ko. Do go le yeƒe subɔsubɔ me. Do go le kɔkuvodzu me. Do go le tingelivodzu me. Do go le alafia subɔsubɔ me. Do go le kuŋuɖe subɔsubɔ me. Do go le vodzu Dzomivedu subɔsubɔ me egbe ye nye xɔxɔgbe. Mègase wò dzi me o. Tsɔ ɖokuiwò na Yesu ya ne wòakpe ɖe ŋutiwò. Eyime ke wòɖo Apostol Paul dzia, ame si nye Saul tsã, ame si nye ame yometila, ame si nye xɔsetakulawo wula, eye wòɖo edzi ebia se be, Nu ka wɔ nèle hehem ɖe megbea? Tsi tre! eye nàyɔ Aƒetɔ Yesu ƒe ŋkɔ dzi, ne woade mawutsi ta na wò. Azɔ la, wò hã ɖe, nu kae wò hem ɖe megbea? Tsi tsitre, zɔ va Yesu ya gbɔ. Ame woame evee le xexea me, Mawu Ŋusẽkatãtɔ si wɔ dziƒo kple anyigba, Abosam, ameblela kple amewula. Wo dometɔ kae nàtia? Mawu no subɔe le dzudzɔgbe yi ke nye Memleagbe, yi ke nye dzudzɔgbea be nàde sɔleme. Abosam be no subɔe le Kɔsiɖagbe. Eye gbegblẽ Mawu ƒe nu nyui wɔwɔwo trɔ zu Abosam ƒe nu gbegblẽ wɔwɔwo. Ame ka yomee nàdze? Eliya be, Ɣekaɣi miaɖu adzɔvi ase ɖo? Nye aɖaŋuɖoɖo na wòe nye be, tia Yesu Kristo, xexea me katã Ɖela, eye nàkpɔ xɔxɔ. Mikpɔ Mawu ƒe Alẽvi la ɖa, Yohanes gblɔe. Mikpɔe ɖa, eyae tsɔ xexea me ƒe nu vɔ̃wo kɔ le yimee, eya koe ate ŋu axɔ na wò. Agbe le Yesu me. Agbe xɔxɔ le Yesu Kristo me. Agbe mele ame aɖeke me o. Agbe mele gbɔ̃ me o. Agbe mele amegbetɔ me o. Agbe mele ati me o. Agbe mele naneke me o. Ame ɖeka me koe agbe le, yi ke ate ŋu ana wò agbe kple eƒe agbɔsɔsɔ, ye koe nye Yesu. Eya ta xɔ Yesu ya dzi se. Isaya eta enyi. Se nya yi ke Isaya gblɔ na eƒe dumeviwo ɖa. Eta enyi. Tso kpukpui wuienyi kpukpui wuiasiekelia. Ne wogblɔ na mi be, Mibia nuŋɔliyɔlawo kple afakalawo se, ame siwo nɔ ŋɔti me gbi do eye wonɔ agbe tem la, ɖe dukɔ mabia nu eƒe Mawu oa? Ɖe woabia nu kukuawo na agbagbeawoa? Ao! Ame ma ku ko eku mega naneke nya me o. Ne ame aɖe va gblɔ na be miyi ɖe ŋɔliyɔlawo gbɔ, ŋɔliyɔlawo gbɔ, ne míava bia nu amegã siwo Biblia be megayi o. Ɖe woabia nu kukuawo na agbagbeawo akpao? Fofowò megaku, yowòmetɔ megaku, fowò megaku, nɔviwò naku, ne nàyi ŋɔliyɔlawo gbɔ be yeava bia se be eku kee wui hã, ɖe woabia nu kukuawo na agbagbeawoa? Eyi ne ame aɖe fofo ku ɖe, ame ma fofoa etso ga va da ɖe mɔ dzi nɛ kpɔa? Miga ne míakplɔ alakpa ɖo o, mègaɖu adzɔ vi o. Joshua be, Mivɔ̃ Yehowa, miɖe mawu mawo ƒu gbã. Mègayi ŋɔliyɔlawo gbɔ o. Ame ɖeka ye koe nye etsɔme. Ame ma koe nye Yesu Kristo. Eyi me ke Fia Nebukadnezar wò tame bum be yeanya nu ke gbɔna dzɔdzɔ ge le etsɔmea, Mawu koe ɖi fiae. Etsɔmea, Mawu koe ɖi fiae wòkpɔ kpetata gã aɖe, eye kpetata gã ma, Daniel ye va ɖe kpetata gɔme nɛ. Egbe enya sia nya yi ke Daniel gblɔa, ele eme vam. Ame ɖeka koe nye etsɔme. Ame ma ɖe, ŋusẽ le esi. Eku kpɔ, egafɔ, ame ma eku kple agbe ƒe sefi le esi. Megayi ŋɔliyɔlawo gbɔ, megaɖu adzɔ vi o, megasubɔ aƒetɔ ame eve o. Tia aƒetɔ ɖeka ko, eyae nye xexeame katã ɖela, si nye Yesu Kristo, ame si va ku ɖe nye kpakpli wò ta. Eye Mawu ɖi va to mawudɔlawo dzi, eye woɖe gbeƒã nya sia na nye kpakpli wò, bena míatia ame ɖeka ko, míasubɔ ame ɖeka ko. Nyaɖeɖefia eta wuiene kpukpui ade. Eye mekpɔ mawudɔla bubu aɖe le dzodzom le dziƒo titina, eye wòlé nyanyui mavɔ ɖe asi be yeagblɔ afia anyigbadzinɔlawo kple trɔ̃subɔlawo katã kple to sia to kple gbegbɔgblɔ sia gbegbɔgblɔ kpakple dukɔ sia dukɔ, eye wòle gbɔgblɔm kple gbe gã bena, Mivɔ̃ Mawu, eye mitsɔ ŋutikɔkɔe nɛ, elabena eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ gaƒoƒo la ɖo, eye mide ta agu na ame si wɔ dziƒowo kple anyigba kple atsiaƒu kple tsidzidziwo. Tia Mawu ko. Mawudɔla le dzodzom le dziƒo titina le mawunya gblɔm na aŋlɔwo, le mawunya gblɔm na somlawo, le mawunya gblɔm na egbegbɔgblɔ sia gbegbɔgblɔ, dukɔ sia dukɔ, Ghanawo, Afrikatɔwo, Europatɔwo, Amerikatɔwo, South Afrikatɔwo, na ame sia ame, Australiatɔwo, dukɔ ɖe sia ɖe, gbegbɔgblɔ ɖe sia ɖe, ƒome ɖe sia ɖe, enya ɖeka ye koe le mawudɔla si, eya koe nye be, Mivɔ̃ Mawu. Mivɔ̃ Mawu ne miatso ŋutikɔkɔe nɛ. Mawu si ne wɔ dziƒo kple anyigba eye wòtu stamp edzi. Mawu ya ne wɔ dziƒo kple anyigba ye nye Yesu Kristo. Eyae nye Nya la. Nya lae nye Mawu. Wo kple Mawue li le gɔmedzedzea me. Wowɔ nuwo katã to Nya la dzi. Womewɔ naneke si womewɔna la ne Nya la wometo Nya la dzi o. Eya ta ame ɖeka ko wotia na xixe blibo la katã hena ne agbe mavɔ kpɔkpɔ. Ŋkɔ bubu aɖeke megale xexea te si me xɔxɔ le o, negbe Yesu Kristo ko. Agbe le Yesu subɔsubɔ me. Agbe le Yesu subɔsubɔ me. Mawu tia Yesu Kristo bena ɖe ya dzi ko agbe nato. Ava na xixe blibo la katã. Eya ta ebe mivɔ̃ Mawu, eye mitsɔ ŋutikɔkɔe nɛ, elabena eƒe ʋɔnudɔdrɔ̃ gaƒoƒoa ede, eye misubɔ ame si ke ko newɔ dziƒo kple anyigba, eye ame aɖeke megali o. Hebritɔwo ƒe agbalẽ eta ene. Ye hã gaɖo kpe edzi na mí gbɔgblɔm bena, Elabena Mawu ƒe nya la le agbe, eye wòsẽa nu, eye wòɖana wua yi nuevi sia yi nuevi, eye wòƒona ɖe ame yina ɖe eme hele se ɖe esime wòmaa luʋɔ kple gbɔgbɔ kple ƒunukpeƒiwo katã kple ƒutomemi, eye wònye tamesusuwo kple dzimedidiwo ƒe ʋɔnudrɔ̃la. Ame ɖeka koe le. Ye koe nye Yesua, ye nye Nya la. Nya la age ɖe wò dzime. Nya la age ɖe wò lãyiwɔ me. Nya la age ɖe wò ƒu me. Nya la age ɖe wò ʋukawo me. Nya la age ɖe wò susu me. Nya la age ɖe wò luʋɔ me. Enya wò afi sia afi. Ele abe yi nu evee ene. Nya la le abe yi nu evee ene. Eye Nya la ye nye Yesu. Eya ta ne èxɔ nya la dzi se ɖe, nya la ada dɔ le nuwò le wò luʋɔ me, le wò susu me, le wò dzi me, le wò eŋukawo me, le nu sia nu me yi ke nèle ŋuti wɔa, nya la awɔ wò nàzu ablɔɖevi. Enya wò afi sia afi. Nya lae nye Yesu. Xɔ Yesu ya dzi se. Nyateƒenya wònye. Ne èxɔ edzi se ɖe, ana nàkpɔ xɔxɔ. Nyaɖeɖefia eta etɔ̃ egana míenya enya vavã aɖe. Ele gbɔgblɔm na mí be vedominɔnɔ meli o. Nyaɖeɖefia eta etɔ̃ kpukpui wuiatɔ̃lia gblɔ be, Menye wò dɔwɔwɔwo bena mèfa hã o, mèdze dzo hã o. Ɖe medi be ɖe wò nàfa alo nàdze dzo, ke le esi nèle yɔyrɔyɔe, mèdze dzo hã o, eye mèfa hã o ŋuti la, matu wò aƒu gbe atso nye nu me. Vedominɔnɔ ɖeke meli o. Tia Joshua be, Mitia Mawu si subɔ ge miala egbea. Nenye Mawu siwo ke mia fofowo subɔ le tɔsisia godoa, miyi gbɔ. Adzɔvi aɖeke meli o, vedominɔnɔ meli o. Eliya be, Ɣekaɣie miaɖu adzɔvi ase ɖo, dukɔ ya? Eye womeɖo nya aɖeke ŋuti nɛ o. Ee, Yohanes ye hã le gbɔgblɔm be ɖe Mawu be yenya wò dɔwɔwɔwo. Aƒeme nèle o, Mawu nya wò dɔwɔwɔwo. Edɔwɔƒe nèle o, Mawu nya wò dɔwɔwɔwo. Afi ka nèle? Mawu nya wò dɔwɔwɔwo. Ame ka ƒomevi nènye? Mawu nya wò dɔwɔwɔwo. Eƒe nenie le asiwò? Mawu nya wò dɔwɔwɔwo. Ele gbɔgblɔm be, Menya wò dɔwɔwɔwo be mèfa hã o, mèdze dzo hã o. Eye ɖe medi be ewò nàfa loo alo nàdze dzo. Ke esi nèle yɔyrɔyɔe ta, matu wò atso nye nu me, aƒu gbe atso nye nu me. Vedominɔnɔ aɖeke meli o, adzɔveɖuɖu aɖeke mele Mawu gbɔ o, Aƒetɔ vesubɔsubɔ aɖeke mele Mawu gbɔ o. Aƒetɔ ɖeka ko nàtia, ye ɖeka ko nàsubɔ le ɣeyiɣi ɖeka me. Nu ma ta ʋegbɔ gbɔgblɔm be adzɔveɖula gbi ɖo glɔ̃na nɛ. Ta enyo be ɖe nàtia Mawu ɖeka, eye Mawu ya nàtia ye koe nye Yesu. Agbe mavɔ nala, xɔxɔ nala, eya koe nye xexeme blibo la katã ɖela, eya woklã ɖe atitsoga ŋuti bena wòku ɖe nye kple wò ta, bena agbe mavɔ nasu mía si. Ye nye Nya la, ye nye xɔnametɔ, ye nye kpeɖeŋutɔ. Ɖe nèle nane dima? Va Yesu ya gbɔ. Awɔe na wò, elabe eya ko dzie Mawu ɖo asie bena wòawɔ nu sia nu si ke míedidi ma wɔwɔe na mí. Eya ta tia Mawu ma, ekema axɔ na wò, akpe ɖe ŋutiwò. Kpɔ, ne èkplɔ Satana ɖoa, nu gbegblẽ ye ko wòfia ge, elabe ye ŋutɔ mele tsitre ɖe nyateƒe la me o. Eya ta enu kae nède do? ɖe aƒeme? Enu kae nèkɔ bla ali dzi? Wo katã wonye mawu bubuwo subɔsubɔ siwo ke me agbe mele o. Wonye vɔ̃ɖitɔ la ƒe kutsetsewo. Eya ta Mawu ƒe se gbãtɔ gblɔ be, Mawu bubu aɖeke meganɔ asiwò kpe ɖe ŋutinye o. Mègawɔ naneke ƒe nɔnɔmetata nàde ta agu nɛ eye nàsubɔe o. Eya ta ekpe le kpedziwo kpakple ati ŋgeliwo kpakple ati yiwo ke nye logowo míeta avɔ ɣiwo na, avɔ dziwo na, eye wodzi mí nɔ dzo mi kɔm ɖo kple bubuawo katã. Ao, Satana ƒe kutsetsewo katã wonye. Ɖeke mate ŋu axɔ na wò, elabe Biblia gbɔgblɔ be, Misubɔ Mawu si ke wɔ dziƒo kple anyigba, eye míade ta agu na Mawu ma ɖeka ko. Ame sia ame ko yɔm Biblia le. Yohanes ta anyi kpikpi blaene-vɔ-ene. Miawo la, mietso fofo si nye Abosam la me, eye mia fofo ƒe nudzodzrowo miedina be miawɔ. Eya la, amewula wònye tso gɔmedzedzea me, eye mele tsitre ɖe nyateƒe la me o, elabena nyateƒe mele eyama me o. Ne ele aʋatso kam la, Eƒoa nu tsoa eya ŋutɔ ɖokui me, elabena aʋatsokala kple aʋatsokafofo wònye. Alakpatɔe nye Abosam. Ta dzo le Abosam gbɔ, ne nàva agbe ƒe Mawu la gbɔ, ne nàsubɔe, ne nàsubɔ eya ɖeka ko, eye nàlé eƒe nya me ɖe asi. Eya ta Yesu ya, ele wò yɔm be nàʋu wò dziʋɔtru na ye. Eya si me ko ŋusẽ le kple mɔkpɔkpɔ le. Va Ɖela, wò Ɖela gbɔ, amesi ke axɔ na wò. Nyaɖeɖefia ta tɔ kpikpi blaevelia ko makɔ wu nye nya la nu. Kpɔ ɖa! Mele tsitre le eʋɔa nu le eƒom. Ne ame aɖe se nye gbe eye wòʋu ʋɔa la, mage ɖe eme le egbɔ eye maɖu nu kplii eye eya hã la ɖu nu kplim. Ame si ke ɖu dzi la, mana wòabɔbɔ nɔ anyi kplim ɖe nye fiazikpui la dzi, abe ale si nye hã meɖu dzi, eye mebɔbɔ anyi ɖe kple, eye mebɔbɔ nɔ anyi kple Fofonye ɖe eƒe fiazikpui la dzi la ene. Ame si ke to li nɛ la, nese nu si Gbɔgbɔ la, Gbɔgbɔ la gblɔ na hameawo. Nɔvinye, mègasẽ wò dzi me o. Yesu be ʋuwo dzi ʋɔtru nɛ ne yeage ɖe eme, ne yeawɔ nɔƒe ɖe gbɔwò, ne yeaɖu nu kpli wò, eye ne yeana nàkpɔ agbe mavɔ, elabe ame sia ame yi ke ɖu dzia, Mawu ana wòaɖu fia kple Yesu, abe ale Yesu hã le fia ɖum kple Fofoa ene. Ame si ke to li nɛ ɖe, nese nu si Gbɔgbɔ la gbɔgblɔ ne hamea be, Woa la, va Yesu ya gbɔ, ye koe nye xexea me katã Wɔla, ye koe nye agbe Fia la, akpe ɖe ŋutiwò, ŋkɔ bubu aɖeke meli o. Nukɔ bubu aɖeke mele dziƒoa te si wotsɔ na amegbetɔwo be woakpɔ xɔxɔ negbe Yesu Kristo, ŋkɔ Yesu Kristo ko. Egbee nye xɔxɔgbe. Egbee nye ɖeɖegbe. Egbegbe ne èse eƒe gbea, mègase wò dzi me o. Va Yesu ya gbɔ ne wòaxɔ na wò, wòakpe ɖe ŋutiwò, ne wòana be nàzu ame yeye blibo. Mègagblɔ be yewɔ nu vɔ̃, yesubɔ trɔ̃, yewɔ nu ka o. Yesu le ame sia ame yɔm be neva, ne ʋu ʋɔ na ye, ne yeaɖu nu kplii, ne yeanɔ anyi ɖe egbɔ. Mawu neyra wò, ne wòakpɔ tawò fi sia fi yi ke nèle, ye nèse ŋkɔnye le egbe ŋkeke ya dzia. Mebia tso asiwò me be nàxɔ Yesu ya, be xɔxɔ nasu asiwò. Na ne míado gbe ɖa. Aƒetɔ Yesu, mekɔ nɔviŋutsu kple nɔvinyɔnu toɖola kɔ de asiwò me. Wò gbɔgbɔ nege ɖe eme be wòase nyateƒea gɔme eye wòatrɔ le eƒe dzi me ne wòava Yesu ya gbɔ be agbe mavɔ nasu esi, elabe ye nye xexeame katã Ɖela. Xɔxɔ mele afi aɖeke o, negbe Yesu me ko xɔxɔ le. Amenuveve si ƒo gɔmesesewo katã ta na li ke toɖola ɖe sia ɖe be agbe mavɔ nasu esi to Yesu, mía Ɖela ƒe ŋkɔ dzi. Medo gbe ɖa le yi mavɔmavɔ. Amen. Mawu neyra wò ne wòanɔ anyi kple wò kple wò dzidzimeviwo katã yi mavɔ. Amen.